Ralli.ee on teinud oma intervjuude ajaloo jooksul erinevate autodega intervjuusid. Kahjuks kõige suuremad ja huvitavamad autod ehk klassveoautod on meil jäänud nagu vaeslapseossa. Nüüd me üritame seda tühimikku täita ja esimene ekipaas, kellega me räägime, on Janno Nojamäe, tere. Tere. Ja Aleksandr Sassirjotkin, tere. Tere. No alustame sellest, et koos te sõidate esimest hooaega. Jah. Ja kuidas see otsus sündis üldse, see kaardilugeja vahetus ja kui valuliselt või valutult see tuli? Ei, no julgu hundi rindel rasvane. Ja läksin kontriuksest sisse, et see Sassile nii, nüüd on nii. Kõik. Ja Sass, mida vastasid sina? Tal oli ainult aega 3 sekundit vastata ja sellest tuli pool läinud juba. Ja ka sul ju enne seda ju kaardilugeja kogemus puudus. Null. Null. Et siis selles mõttes, Janno, nagu sul oli natukene keerulisem, võib öelda, et sa pidid ju hakkama tegelikult teda veel õpetama. Nii oli. Ja kui raskelt see tuli? Ei, mis ta siin väga hullusti on, paar korda metsas käidud ja... Ja hakkas tulema. Ja väga vaata, kui ta ei taha, et ma metsas üle, siis ta loeb veel. Okei, et tal pääsu ei ole. Aga kui ma nüüd õieti mäletan, siis näed tänu sellele, et see Tallinna või Harju ralli nimetad, ma teda, kuidas me nimetame, jäi ära. Ja teil vist esimene nagu täis ralli oligi koos see ralli Fortece Ukrainas. Ja kui sa nüüd natukene viitsid meenutada, kuidas teil see üldse läks ja kuidas te esimese sõiduga, esimeste katsetega üldse hakkama saite? Ei, no eks seal oli neil väiksed koma kohti oli, et jääd hiljaks ja siis... Aga sellest ei olnud mitte midagi. Tõeks, et esimene katse sõitsime ära, teise ka, kus väike eksimus tuli, siis jäeti ju katse ära. Siis tuli rahvale suhtes. Eksimus tuli sinul? Teise katse peal tuli minu. Sinul, jah. Et kuidas sa hindad, et sa selle esimese ralliga hakkama said lugemisega? Ja kui keeruline oli see kirjutamine ja kõik? No algul oli ikka keeruline. Raske selle oma selle õige süsteemi leida. Aga hakkas vaikselt tulema. No, nüüd on tasapisi tulnud ja nüüd on... Ja mitmes ralli nüüd Eestimaa pinnal teil nüüd koos on? Kolmas. Ja praegu nagu tundub, et koostöö on kindlasti paranenud. Jaa, siin tuleb juba 4- ära juba. 4-? No 4- tuleb võibolla siis, kui sõidate esikolmikus üle poodiumi. Või siis tuleb juba 5+. Kuule, kui me seekord tulemegi siia poodiumi kohta võtma. Ah, poodiumi kohta. Me ei hakka olla selle meil. Ma loodan, et ikkagi oma arvestuses, mitte absoluutis. See oleks vist liiga hästi tahetud. Teeme seekord oma arvestuses, jah. No, pool selle absoluuti võtame saaremas. No sinu jaoks, ütleme, see Lõuna-Eesti oli esimene kord. Nagu kaardilugeja poole pealt teiste rallidega, kui erinev on see kirjutamine, kui erinevad raskemad on teeolud, kui keeruline võib tulla see lugemine? Mida sa selle poole pealt võid nagu ise öelda ja arvata? Niimoodi, ega ma ainult kahte rallit saangi võrrelda, Viru ja see ralli Estonia. Ja seda võrdlust ma tahangi. Kui nii võtta, siis mulle Viru meeldis rohkem. Kui Võru? Jah. Mille pärast? See ladumine. No kiire, pikad sirged. Ei, just seal, kus see kehala, kus see oli see ladumine metsa vahel. Just seal? Mul just see kuidagi meeldis. No aga siin on ju praktiliselt kõik katsed selline ladumine. No siin on, see ongi samamoodi meeldis. Tundub põnevam kui Rally Estonia. Tundub, eks see nii kui pärast ralli lõppu näha, kas see oli hea või olnud? No seda ka kindlasti. Aga auto on praegu korras. Mis vaaselt vaadates on korras, käib ka, teitsa rahul veel. Võõraid helisi kolinaid ei ole. Ei, no juuned tulevad üle. No siis nad võivad juba tulla. Jah. Ja siis kui juba sõidad üle finissipoodiumi ära. Jah, siis kui on potsikud peas, siis on... No loodame, et siis see ralli lõpebki hindele 4+ või 4-, nagu sa ise välja hõikasid. Ma ütleks, et siis juba... Tuleb 4+ ära. 4+. Et nii nagu plaanitud on läheb, et tehnika teil kestab, et koostöö sujub. Ralli.ee tänab intervjuest ja soovib õnne ja edu rallil. Aitäh. Kõik head. Meil on nagu jäänud kõige suuremad tegelikult autod pildist välja, aga nüüd me parandame oma vea ja me räägime nüüd esimese veoka ekipaasvõiga. Janno Nojamäe, tere! Aleksandr Sassirjotkin, tere! Tere! No, kui me nüüd on? Tüüakas, tere!